Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo ispred nas je osnovni model Realme 14. Nisam radio unboxing, pa eto čisto vam pokažem što ima u kutiji. Pretpostavljamo da nema punjača i nema punjača. Nažalost to više niko i ne nudi, tako da moramo da se naviknemo na to. Evo ga, USB Type-C kabel i ovaj Type-A stari. Ima ovu maskicu, belu, matiranu, rebrastu, to mi se baš sviđa, znači napustili su onaj koncept sive maskice, to su prebacili Xiaomi-u, tako da je to skroz ok kad ubacite ovako telefon u maskicu. Ima tu neku lepotu ko voli ovu boju, ovako konkretno, evo pogledajte, telefon u ruci, 196 grama, plastikanac težak. I frame i leđa, šta reći, ovdje ima kamera blok sa 3 kamera otvora, inače kamera je ovdje, ima samo jednu kameru, ovo su fake otvori, kasnije ćemo malo o tome. Ovaj taster za paljenje i gašenje, pojačavanje i smanjivanje, sve je to ono čvrsto, to je ok skroz. Sa leve strane nema ništa, dole ima USB Type-C, prima dve nano SIM kartice, možete za ljubitelje microSD kartica da koristite i jednu nano karticu ili jednu eSIM i microSD karticu, tako da u 2025. godini za vas koji volite je evo ga telefon koji prima i microSD kartice. Ekran ima zalepljenu fabričku foliju koja i nije baš nekog lepog kvaliteta. Pogledajte, ne znam da li možete da pogledajte ovaj ris ovdje, znači poslije 2 dana korišćenja ovog telefona ja stvarno pojma nemam gdje sam ja mogu tako da ga ogrebem, znači ova fabrička folija je jako lošeg kvaliteta, ali dobro, bar je ima. Nigdje nisam našao podatak da ima bilo kakvu zaštitu ekran sam, znači gledao sam na 3 stranice njihovoj zvaničnoj, na onoj bugarskoj stranici i na Kimobilu nigdje ne piše ni jednog jedinog slova. Ekran je AMOLED, 120 Hz osvježavanja, kako ga oni zovu e-sport display, što je smešno, ali ok. 6,67 inča, 1080x2400 piksela, 20:9 je ono stranica, 395 otprilike ppi. Sad ovako, pogledajte kako se vidi na suncu, kažu 2000 nita u piku, realno tamnije od mog Samsunga A56, 1200 nita HBM, 600 nita svjetlina je ona, kako kažu, realna. Ja nemam s čime to da izmerim, tako da je to tako kako jeste, ono vidi se skroz ok na suncu. Kao što vidite na ekranu ne postoji pravi always on display, ima onaj koji radi 10 sekundi, tako za mene da je to 0 bodova. Pogledajte biometrija, čitač otiska prsta kako radi, znači optički je i ja sam zadovoljan kako radi, znači stvarno nema nikakvih problema. Evo da probamo i treći put, evo pogledajte i face unlock kako radi, boom, fantastično, bolje od svakog Samsunga. Znači, evo, nemam nikakvu zamjerku na biometriju na ovom telefonu. Ovaj telefon je došao sa Androidom 15 i Realme UI 6.0, nigde nisam vidio podatak koliko nude podršku. Gemini mi je rekla 2 Android nadogradnje, Gemini mene laže, lažem ja vas. Došao je sa Snapdragonom 6 generacija 4, izrađen u 4 nanometra, to je procesor 8256, UFS 2.2, interne memorije. Sada ću vam pokažem testove, nisam snimao zagrevanje zato što apsolutno nema nikakvog zagrevanja, znači najveću temperaturu je bilo 32 stepena, što nije ništa. Evo pogledajte, Antutu score, što nije tako ni loš. Pogledajte, baterija je išla 3.9, to jest baterija je išla 5 stepeni dole, temperatura 3.9. Evo da vam pokažem i ovaj ekstremni stresni test koji je postigao rezultat. Evo pogledajte, prvi krug i posljednji maltene nema nikakvih promjena, to je skroz ok. Stabilnost 99,4, znači nema zagrevanja, fantastičan procesor za manje zahtjevne korisnike. Evo pogledajte i Geekbench 6, to su te brojke. Znači može se reći da ovaj procesor i nije tako loš kako sam se nadao. Moram da pohvalim, pravi proximity senzor na ovom telefonu radi bolje nego mnogi flagship telefoni, ja ne znam kako da vam to objasnim, fantastično radi, munjevito, brzo, kada prislonite telefon u vetu i kad ga odaljite to radi kako bi trebalo da radi kod najskupljih telefona, tako da nemam zamjerku. Bluetooth je 5.2, ima stereo zvuk, sada ćemo pustiti nešto da vidimo kako se čuje. Evo pogledajte ovu autorotaciju, to je skroz ok, na nekim telefonima je to očajno. Evo da pustimo neku novu copyright melodiju.
Evo, počnemo do kraja, dole ima pravi zvučnik, gore slušalica poziva. To se mene tiče, zvuk je odličan, glasan i jasan kakav i treba da bude. Ovo je njegov Android skin, mogu da vam kažem, odlično radi, ima ono circle to search. Evo pogledajte, znači Gemini možete pozovete odavde, možete i s ovog power tastera, tako da to sve radi ok. Ima svoju Next AI, znači u galeriji sada ću vam pokažem kako to radi ta njihova veštačka inteligencija. Ko ima živce da se zeza s ovim je ok. Meni je to glupo živa, ali evo da vam pokažem kako to radi Next AI. Pogledajte. Nema veze sa mojim očima i sa mojim izgledom, ali ok. Pogledajte kako Apple-ova AI radi katastrofalno. Ajmo da probamo da uklonimo mene sa ove fotke, da vidimo kako će to da odradi. Evo pogledajte, to i nije tako loše. Mnogo bolje nego što radi Apple-ova AI. Meni je Realme skroz ok njegov skin. Ima velike male foldere, dupli tap za paljenje i gašenje ekrana, to sve radi. Nema nikakvu zamjerku. Ovaj pametni sidebar sa strane ima ovaj file dock, to je skroz ok, to sam vam pokazivao, da vam ne pokazujem ponovo. Znači uradite, dajem primjer, neki screenshot ekrana, to vam se sad nalazi ovdje u ovom recent file. I tu sad to što smo radili, tu će da stoji i odatle možete da pošaljete na društvenu mrežu. Tako da, što se tiče nekog realnog rada, nisam primetio ni jednu zamjerku, sve leti brzo na njemu, volio bi da je ovaj točkić ovdje dole, ali jednostavno nije. Što se tiče menjanja, personalizacije, možete da promenite neke stvari. Nisam hteo da ubacujem Realme ovaj nalog zato što me to mrzalo. Evo, wallpaper i ove stilove možete da menjate, evo pogledajte šta sve ima. Pošto nema ovdje s ovom display, ja nisam čačko to nešto pretjerano, evo ima 4 neka fonta. Boje ovih ikona možete da menjate, wallpapere, imate neki tu što nisu loši ako hoćete da koristite ceo potencijal, znači imate ovu aplikaciju tema, ali morate da se ulogujete sa njihovim nalogom i tu možete nađete sve i svašta to što vam treba. Ja uglavnom koristim Zedge aplikaciju ako mi treba za nešto, ovo mi tako nije ni zanimljivo, pošto ja ga neću koristiti kao svoj primarni telefon, nisam hteo da gubim vreme na te neke stvari, evo pokazao sam vam, ima svašta nešto. Ima još dualne aplikacije, nema onaj dualni prostor kao na Xiaomiju, ali možete da sakrijete neke aplikacije kao što sam ja Twitter sakrio i mogu da otključujem sa otiskom prsta ili moj Face Unlock otključava tu aplikaciju. Imate tu neku opciju da imate na primjer skrivene neke foldere, fajlove, ali nemate onaj klasični dupli prostor. Ovdje u čitaču otiskog prsta da namestite ono da vam očitava brzinu otkucaja srca. Imate ovdje u Realme Lab, imate opciju da pustite neki zvuk. Ako vam upadne voda u zvučnike, ovako pustite ovaj neki zvuk koji će tim vibracijama vjerojatno da pročisti malo te zvučnike. Ima ovaj dualni audio mod, to je ok, možete na primjer dvoje da sluša muziku sa ovog telefona, da povežete na primjer žične i bežične slušalice, tako da je to kod Realmea skroz ok. Napucane opcije, imate sve i svašta da prilagodite kako vam odgovara, tako da nećem više o tome. Baterija na ovom telefonu je 6000 mAh i podržava žično punjenje od 45 W. Naravno nemam 45 W punjač i ne znam ni gde može da se kupi 45 W punjač, sva sreća pa imam Norda 2 i imam Nordov 65 W punjač, to je ta BBK tehnologija, tako da mi radi to brzo punjenje. Što se tiče tog punjenja nemam zamjerku, jer ovaj krš koji snima ovu recenziju je Pixel 9a koji ima samo 23 W punjenje, tako da je to katastrofa, tako da neću da mu dam zamjerku na ovih 45 W, mada je moglo i više uvek. Što se tiče screen time-a, ja nisam mogu potrošiti bateriju na ovom telefonu, nisam ga nosio do duše kao svoj primarni telefon, imam samo jednu eSIM karticu ubačenu u ovaj telefon. Znači koristio sam ga za pozive, poruke, za fotografisanje, snimanje,
testove, sve sam radio i nisam uspio da potrošim uopšte bateriju na ovom telefonu. Pretpostavljam da sigurno može 10 sati screen time-a lagano, manje zahtjevnim korisnicima 2 dana opušteno korišćenja na ovom telefonu. Ajmo da pređemo na te famozne kamere. Imamo glavnu kameru od 50 megapiksela koja se nalazi ovdje, ovo je fake otvor, ovo ovdje je isto fake otvor i ima ovaj LED puls, kako ga oni zovu. Znači ovo možete staviti ovako telefon i sad će da pulsne, znači možete da namestite na primjer kad vas neko zove ili propušteni pozivi da to treperije. Evo sada ću vam pokažem gdje se to tačno nalazi. Evo spustite ovako sa pola kontrolni centar i sad se tu nalazi opcija za ovaj puls light. I pogledajte, nije dobro ni prevedeno, imaju kineska slova. Znači ovdje kao ima za muziku, ja sam to probao misleći da će da to nešto treperi, međutim to nije radilo. Probao sam, meni je to van pameti da se telefon drži ovako, pogotovo na nekim nečistim površinama ili malo grubljim izgrebaćete na primjer telefon. Ali dobro, evo, čisto da vam napomenem, ovdje vam je blic. Znači nema ultra široku kameru, nema makro kameru, nema telefoto kameru, nema optički zoom, tako da ima samo tu glavnu kameru od 50 megapiksela koja snima video u 4K u 30 fps-a, ima elektronsku i optičku stabilizaciju. Selfie kamera na ovom telefonu je od 16 megapiksela i snimam video u 1080p u 30 fps-a. Pogledajte, rupica selfie kamere i nije tako strašna, duplo je manja nego na Pixelu 9a koji snima ovu recenziju u nastavku videa. Pogledajte kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, pa ćemo da damo neki sud o ovim kamerama i o ovom telefonu. Snima Realme 14 4K 30 fps-a, dan, lepi uslovi. Evo da vidite kako on to radi. 2 puta zoom, 5 puta zoom, pa ponovo glavna kamera. Evo sunce iznad mene, lepi uslovi. Čena dodatna stabilizacija. I sad snima video u Full HD u 60 fps. Evo čisto da vidite da li je bolje tako ili 4K u 30. Lepi uslovi, lagana šetnja. Nema laži, nema prevare. Ali ovdje ne mogu da zoomiram. To vam je to. Snima Realme 14 Full HD 30 fps-a. Dan, lepi uslovi. Da vidite kako to izgleda. Sada sam uključio Ultra Steady stabilizaciju, isto Full HD 30 fps-a, pa da vidite ili ima neke razlike. Poprilično su lepi uslovi. Sada je trenutno oblačno, ali je lep dan. To je to. Video snima Realme 14 4K 30 fps-a. Noći teški uslovi. Ajde, evo kako to izgleda na displeju. Bilo je otužno. A ovdje sad je malo bolje. Ove moje odvratne žute svjetiljke. Evo da vidite da je prava noć. 2 puta zoom, 5 puta zoom. Ponovno glavna kamera. Ajmo malo pročitamo. Ponovno 2 puta zoom, 5 puta zoom. Pa glavna kamera. Sad sam uključio onaj Super Steady. Dodatnu stabilizaciju,
1080p, 60 fps-a. Evo da vidite, pa sami recite da li je bolje 1080p u 60 fps ili 4K u 30 bez te dodatne stabilizacije. Pokažemo i ovaj dualni video. 2 puta zoom, 5 puta zoom. Ono glavna kamera, eto može malo i da se zoomira. Snima Realme 14, Full HD, 30 fps-a. Noći teški uslovi. Evo kao što vidite, lagana šetnja. Kroz Sapiju ulicu. Evo da, se okrenemo malo, krenemo na dole. Šta znam, meni ovo i nije toliko loše. Evo da vidite kako radi i video snimanje, ali kad je osvetljen ekran. To je vjerojatno mnogo bolje. Ako ste vidjeli kako ovaj telefon pravi slike i video zapise, ja nemam tu šta previše da dodam i da oduzmem, znači ima tu jednu kameru koja je korektna po meni, to i nije loša priča, stavi jednu kameru, a ne da se foliraju ko ovi Kinezi stavljaju 3-4 kamere koji su u suštini beznačajne, totalno bezvredne u tom nekom cenovnom razredu. U dobrim uslovima vidjeli ste kamera, glavna kamera radi dobar posao što se tiče fotografisanja, što se tiče video snimanja u 4K, to je ono, nema nikakve stabilizacije, kada prebacimo u dobrim uslovima ona je super steady, to radi skroz ok. Noć i nije toliko loše, vidio sam i mnogo gore kamere na mnogo skupljim uređajima, tako da ja ne zameram na primjer ni ovaj dizajn, ali bilo bi lepše, na primjer možda bi sad to bilo u trendu da su ko jabuka stavili samo jedan ovaj otvor, po meni bilo bi to lepše nego da ima kao 3 otvora, u stvari 2 su fake, tako da eto, to vam je što se tiče kamera. Ajmo da damo neki zaključak, na primjer dobre strane ovog telefona. Ako izuzmemo nemanje always on displaya, što je meni katastrofalno, mogu da kažem da je ekran ok skroz i da se lepo vidi na suncu, baterija je fantastična na ovom telefonu. Ova jedna kamera i nije loša, ono što nudi to i daje, tako da to je skroz ok. Cena je odlična po kojoj sam ga ja kupio, ja sam ga kupio za nekih 200 evra. Sad, loše strane ovog telefona, to je po meni plastikanac klasični, znači to se meni nikako ne sviđa. Ne postoji always on display, znači ima samo jednu kameru, ali moram da napomenem, ovaj telefon košta 300 evra u zvaničnim radnjama, znači pogledajte, za 300 evra vi možete da kupite, evo sad ću vam dam odmah 2 modela, možete kupiti A55, A56, za blizu 300 evra možete kupiti Honor 200 koji su mnogo ozbiljniji i bolji telefoni, naglasim možete kupiti i Motorola Edge 50 Neo, znači ta zvanična cena je totalno nerealna, realna cena ovog telefona je 200 i ispod 200 evra, znači ovaj dizajn je postao totalno dosadan. Znači pogledajte, on maltene isto izgleda koji je Redmi Note serija, tako da to teško može neko da provalim ko se ne razume ovako kad pogledate sa zadnje strane, nemam pojma, njima je umro izgleda dizajner kao i kompaniji Apple. Da, ne davimo više, ako vam se svidjela recenzija, lupite like, podelite ovaj video, komentarišite nešto, tako pomožete rad moga kanala, vidimo se u nekom od sljedećih recenzija i u live-u, puno pozdrava od Sarpija, ljubi brat.